Sound, sound, mic test, one, two. Sound. Good evening, SFCA family. Hallelujah. We are blessed nga adi kay na mga bugto. So, isang mapagpalang gabi sa ating lahat na naririto. So, pinagpala ka, mga bugto. Kita it imo sapit, maupay ito it katawa. O, kita, ah. Di ba? So, sa ating mga newcomers, new invites, you are welcome po sa SFCA family. At sa ating online viewers, kadi naman gad sunod ikaw. Huwag puro online. Okay. So, do you believe na you are blessed tonight, mga bugto? Amen. Pinagpala ka, bugto, sapagkat the Bible says, "Blessed are the one who comes in the name of the Lord." Ngan aadi kay na, bugto, para pasalamatan, gindayawon an aton buhi nga Dios. Amen. That's why, mga bugto, tonight, expect nga may-ada hi Lord igre-reveal ha imo yana personally. And you will experience His presence, mga bugto. Sanglit yana, before kita magtikang, let's stand up and i-welcome naton an kada usa nga may-ada kalipay ngan ngiti sa kanyang mga labi. Okay? Kalipay ko, mga bugto, adi ka. Okay, you can, pwede kamo kumadto han luyo para i-welcome an kada usa, mga bugto. Amen. Kalipay ko, bugto. Amen. Hallelujah. Hallelujah! Mga kapatid, handa na ba tayong magpuri at umawit sa ating Diyos? Handa na ba tayong sumayaw at magdiwang sa kanyang presensya? Mga bugto, let us all together declare this verse that is written in Psalms 30:11 to 12. "Binawi mo ito ang aking kalungkutan, pinalitan mo ng sayaw ng kagalakan. Pagluluksa ko ay iyong inalis, kaligayahan ang iyong pinalit. Aawit sa iyo ng papuri at hindi ako tatahimik, O Yahweh, aking Diyos. Pasasalamat ko'y walang patid." Hallelujah! Ano man ang iyong mga dinadala sa gabing ito, ialay mo ito sa ating Panginoon. Lumapit tayo ng may pusong puno ng pasasalamat, papuri sa kanyang pangalan, O Diyos. Kapatid, pasalamatan mo ang Diyos na hindi nagkulang sa iyo. Pasalamatan mo at purihin mo ang Diyos na matibay mong sandigan at sambahin mo ang ating Diyos na ang pag-ibig ay walang hanggan. Hallelujah! Sabay-sabay nating awitan ang ating Diyos. Church. Palakpakan ang kamay, church. Ating mamasdan ang kalawakan. Di ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo na inalagaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hallelujah! May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ikaw lang, walang na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka. Buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, di pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka. Wala nang ibang nanaisin pa, pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka. Buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Come on, church. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hallelujah! Walang hanggang pasasalamat at papuri sa iyong pangalan, O Diyos. Ika'y naging tapat. Ikaw ay ang aming naging matibay na sandigan. Anumang unos na pagsubok ang dumating sa aming buhay, O Diyos, aawitan, papupurihan ka namin ng may galak at tuwa sa aming mga puso. O Diyos. Ika'y Diyos. presensya. Napakabot mo, Jesus, ikaw it dinakula. Sa iyo lamang ako ay sasamba. Pagkat ika'y nararapat purihin, dakilain. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw lamang, Jesus. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. Come on, church. Declare this. Oh, ikaw ay sapat. Wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw lamang, sa iyo lamang, Jesus. Sa iyo lamang sumasamba't magpupuri, maglilingkod sa iyo. Ikaw ay tapat, ikaw ay tapat. Sa iyo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Ikaw lamang, oh, ikaw lamang, Jesus, ang kadakilain. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw lamang, Jesus. O Jesus, ikaw lamang ang buhay ko. Ikaw ay sapat sa aming buhay. Ikaw ay sapat. Wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, ikaw ay sapat. Wala nang iba. Ikaw lamang. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Oh, ikaw lamang. Sa iyo lamang. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ako'y tapat, ako'y tapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, wala nang iba, wala nang iba. Ikaw lamang. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Ikaw ay sapat, wala nang iba. Kaligayahan ko, kaganapan ko, Jesus. Sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay. Come on, church. O Jesus, sa'yo lamang sumasamba, magpupuri, maglilingkod sa'yo. Ikaw ay tapat, sa'yo magtitiwala sa habang buhay, O Jesus. Kulang ang lahat ng kulang, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala nang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala nang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, wala nang katulad. Come on, church. Walang katulad ang ating Diyos. Wala nang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala nang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon, sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, Jesus. Wala kang katulad. O ika'y hindi nagbago. O napakabuti mo, Diyos. Tunay nga dakila ang iyong ngalan. Come on, church. Walang katulad ng ating Diyos, Panginoon. Siya ay hindi nagbago. Hallelujah. Give you praise, Lord Jesus. Hallelujah, Father God in heaven, our Lord, our Savior, our Redeemer, Jesus. Holy Spirit, at this very moment, O God, we just want to glorify your name, the name that is above all names, the name that is so powerful, the name that is so amazing, O God. Hallelujah. Lord, at this very moment, O God, We humble ourselves before you, Lord. We know, O God, that we are nothing apart from you. And Lord, we pray that you are going to fill us with your presence. Lord God, we believe, Lord, that this is not an accident, Lord God, why we are here. And we believe, Lord God, that you have something for us tonight. Lord, be revealed in our hearts, O God. Open our ears, open our eyes, and let it be, Lord God, that no matter the situation that we are in, Lord God, we pray, Lord, that it will not hinder us in coming and praying and worshiping you. Lord, we continually exalt your name. We continually lift your name on high. You deserve all the glory. You deserve all the praises. And this we pray, Lord. Hallelujah. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise God, mga bugto, maupay nga gab-i. An ako na to gin-prepare, good evening, pero naging maupay nga gab-i. Nag-iiba talaga. Praise God, ano? So, it's Wednesday tonight. Praise God, puno po an aton church. It's really a privilege po to stand here in front. So, it's also an amazing po to witness po kadamo po an soul nga nagsi-seek po tonight ngada kan Lord. So, yan, let's start. So, may-ada anay ako istorya ha iyo before ako mag-start. So, last week, han pag-meet namon han amon cell group, akon cell group, nag-ask ako han question. Napakiana ako ha ira, kun mamamatay kamo, ano nga paraan or ano nga way niyo gusto? Grabe man ito pakiana, intense. Tas an iba, nayakan na ira, pwede yan, nakaturog ka la, tas pagmata mo, heaven na. Sugad iton. Di ba, maupay ito? An iba naman, nayakan, diri ko pa ito ti kaya batunon yana. Bagat diri ko pa kaya bation or di pa niya kaya. Kay tungod han mga experience niya. So, kamo bugto, ano man? Maaram po kita, di ba, nga damo po an mga issues nga nangyayari yana, right? Ha aton country or bug-os nga kalibutan, no? Damo po an mga diri mag-upay nga nangyayari. Even yesterday, right? Nga nabaroan naton nga may-ada po nangyari nga nagpabutuhan po sila, right? Ha diversion road. Familiar po kamo adto. So, habang nagpe-prepare po ako hini, tigdala liwat hiya nga nakita ko han pag-open ko han Facebook. So, yan. I have research, ano, according to the Consensus app, on average, about 150,000 to 160,000 people die each day worldwide. Okay. The causes might be accidents, killing, disasters, and even suicides. So, heartbreaking po iton hiya. Kay, syempre, kun an aton loved ones an sugad hiton, no, tapos nakakaupod naton yana, tas buwas diri na. So, masakit po talaga iton hiya. Based han available data nga na-research ko, no, from the different sources such as the Philippine Information Agency and the various studies, the suicide rate, so focus ngadi kita han suicide, the suicide rate among men is higher than of women, higher than that of women in the Philippines. Nayakan po an DOH or the Department of Health official, the global suicide rate is twice as high among men compared to women. In our country, the rate is estimated at 4.3 male suicides per 100,000 population, while the rate for female is 2.1 per 100,000. Kay ano, mga lalaki. Tas, an mga lalaki daw, they tend to choose more violent and highly lethal methods for suicide, such as firearms, pero sa nangyari kagab-i, right? Hanging or jumping from heights, which have very low chance for survival. In contrast, an mga babayi naman po are more likely to use methods like drugs, overdoses, which, while dangerous, ano hiya, are less immediately fatal and allow for a greater chance for medical intervention. Pwede pa hiya masolusyonan. And mga factors nga na-contribute po hini nga pag-rise hano hini nga number is the following, are the following: pressure, bullying or cyberbullying, family issues, loneliness, health-related issues, financial instability. So, sugad po ito, ya bugto. So, ano naman po ito ha aton as Christians, as people, ano? May-ada po ba kita hiton pwede mahimo or waray? May-ada. Praise God. May-ada kuno kita. In 1 Corinthians chapter 9, verses 22 to 23, Paul demonstrates a relentless effort to share the good news. He state that, nayakan ni Paul, "I have become all things to all people, that by all means I might save some. I do it all for the sake of the gospel." This verse, bugto, tells us na mayroon po tayong pwedeng gawin. Because life here on earth is too short to be ignored. If you are disciple of Christ, praise God kay napadayon ka through pag-cell group, pag-ministry, han imo mga commitments nga diya church, han aton pastor, han kan pastor asawa, han aton mga leaders, an ira po life nagiging testimony ha aton, an ira encouragement nahatag ha aton hin comfort. Ngan, kon diri ka pa naman disciple, ngan ada ka yana han dilemma nga may discouragement or makuri nga situation, praise God la gihap. Kay aadi ka, nga nagkikita ka. Right? Meaning to say, diri pa tapos an laban. So, pakisiring it im sapit, diri pa tapos an laban. Lalaban pa tayo. Alright, sige. Tapos na? Tapos na. Alright, sige. Now, let me introduce to you our theme for tonight. Mga 3 hours ko po niya ginhinimo. Ini la pagod hiya, ini la katay. Para man na-miss ka mo, bugto. Oh. Nagkuan pa gito, nag-search pa gito paano. It's the bath that rescued me. Oh, di ba? Turning frustration into salvation. Ada po ha Book of Acts, chapter 16, verses 25 to 34. And I am using the translation po han Bible, the New King James Version. Asya po kasi it akon Bible. So we are reading here the Book of Acts, and we know that the Book of Acts is found in the New Testament. Ngan maaram po kita nga ini nga book, hini nga time, this is known for the upbringing of birth of Christian church and exclusive spread of the gospel across the Roman Empire. So, dinhi po nga time. Ngan may-ada naman po kita mga, aw, adi na. Basahon po naton an aton passage. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly, there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately, all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prison, awaking from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." Then he called for a light, ran in, and fell down trembling before Paul and Silas. And he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" So they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. And they took them the same hour of the night and washed their stripes. And immediately he and all his family were baptized. Now, when he had brought them into his house, he set food before them, and he rejoiced, having believed in God with all his household. So, blessed be the reading of God's word, ano. So, hin-o po an aton mga character tonight? An aton po character, No other than Apostle Paul. So, kilala po niyo hi Apostle Paul? Apostle Paul is a Roman citizen. He was born on around 5 AD in Tarsus, which is known for today, Turkey. Before conversion, he was a devout Jewish Pharisee and a Roman citizen who initially persecuted the early Christian church. So, tagan ta la kamo a little background kung paano hiya na-convert, ano. Hi Paul, habang hiya nagta-travel to arrest Christians, traveler kasi hiya, he was blinded by a divine light. He heard the voice of Jesus and converted ito nga time. After regaining his sight, he spent years in Arabia and Damascus before meeting the church leaders in Jerusalem. He was eventually brought to Antioch by Barnabas, where they spent a year teaching a growing community of both Jewish and Gentile believers. So, amo po iton an before conversion ni Paul. After conversion, amo na adto nga nakadto na hira han mga churches. He established major churches in cities like Philippi, Thessalonica, and Corinth. And he is also an author of 13 epistles in the New Testament. Ngan, may-ada pa, mga bugto. Familiar gihap kamo han pinaka-trending or famous nga verse. Paborito po ini naton. An Philippians 4:13. Na ano po adton? "I can do all things through Christ who strengthens me." So, amo po ito, hi Paul po ito niya. Ngan may-ada naman kita second character, which is Silas. Hi Silas, also known gihap hiya nga Silvanus. Latin name po ito niya nga Silvanus. Bali, an Silas, Greek name po ito niya. Roman citizen gihap hiya, ngan hi Silas, he is a prophet from Jerusalem, a church leader, Paul's chief companion, and a trusted scribe and courier. Kabulig gihap po hi Silas paghimo han mga letter ni Paul. After Paul and Barnabas separated, kay nagkamay-ada hin something hi Paul ngan hi Barnabas, gin-select ni Paul hi Silas to join him on his second missionary journey. So, siya po ito nga mag-upod po hira hini nga aton passage. And of course, lastly, an aton character, an Philippian jailer. Okay, so basically, Philippian jailer, taga Philippi hiya. Diri ka nagbutang. Task niya is to keep Paul and Silas in prison. Ngan some scholar nayakan nira nga retired Roman veteran soldier po hiya. So, an iya po rules generally overlap in daily duties like maintaining order, enforcing rules, and preventing escape. Okay. So, syempre, pag jailer ka, di ba, di mo man talaga ito papagawas ulit mga priso. Ngan, we have also things and even certain place, ano, mentioned in our passage. So, kitaon naton kasi may-ada po ito niya importance sa aton passage tonight. First po ngada is an prison. Yan. Ano po an prison? Nangadto na kamo ha prisuhan? Aw, malain na pakiana. Naka-visit na ba kamo han iyo relative sa prisuhan? Ay, okay. Ako, personally, nakakadto na po ako han, when I was a kid, ano, diri pa ako na-school. Vivid pa po akon an memory han kung paano gindakop an akon tito nga duha. Kay ginpagkamalan hira nga hira an nagpatay. Kay hadto nga time, bagat sangkay nira an nagpatay, nga bagat basta nga sugad ito. Nangada ako han prisuhan ha Hinabangan, may-ada man iton. Ha Calbiga, tas ngadi ha Catbalogan, ningada na kita ngada han may Saint Mary, di ba, Luyo? Tapos, diri la ngada nagtatapos. Ningadto liwat hira ha Abuyog. Hadto ha Leyte. So, ningadto gihap ak ito. So, di ba, journeyer liwat kasi ako. Nagta-travel ako, pero sad lang kay prisuhan ak nangangadtuan. So, nakita ko talaga kadadamon tawo, tas bagat diri talaga hiya pleasing an place, an atmosphere ngadto, atmosphere. So, prison, it is a place for the captives. In Roman Empire, mga bugto, it is a place for temporary holding place to detain individuals awaiting for punishment. So, before ka i-execute or ano nga trial an buhaton, ibubutang ka ani po ha prison o prisuhan. Spiritually speaking, prison symbolizes human bondage to sin or the condition of being kept in the darkness or in darkness. May-ada gihap kita sunod, which is the door. So, amo pa ini daw an ginprisohan nira Paul ngan Silas. Pero I am not sure kung amo ito talaga an door. Kay yana amo ito an door. Pero I know, hadto nga time, diri ito an amo, di ba? So, bag-o na kasi yana. So, doors or door. It is a movable barrier used to control access to an enclosure, primarily allowing or preventing entry and exit. And spiritually speaking, mga bugto, we are the doorkeepers of our own hearts. We choose what forces we let in and we let out. And lastly, we have the chains or the stocks. May iba nga translation, may-ada nga nakabutang ngadto stocks. It is a restricting object to ensure security and avoid movement of something or someone. So, para diri ka magkiniwa, kay makiwa ka. Spiritually speaking, bugto, chain is humanity's enslavement to sin. Kasi, kun may chain, spiritually speaking, ano, you are bounded. You are not free. The ministry of Paul had been widely spread at this time. So, ano an setting ha aton passage yana, mga bugto? Hain kita dapit? So, amo pa ini an map. Ha Philippi. So, it is the foremost city of Macedonia. Before po napriso hi Apostle Paul ngan hi Silas, nagkamay-ada po hini hira kasi journey, nga kun di ba, na-meet nira hi Lydia nga na-baptize hi Lydia. So, di ba, chapter 16 gihapon niya, before hini nga aton passage. Kasi ito nga time, customary po an pag-pray ha riverside. Kumbaga, may-ada po nangyari ngadto nga prayer ha riverside. Ngan one time, ano, as they went, there was a certain slave girl possessed with the spirit of divination, or yung mga naghuhula or fortune teller, who had been a slave of some men for some reason, specifically to earn money. So, tatagan ko la kamo hin background kung paano kita na, ngadi kay ano napriso hira Paul. So, ini nga girl, hi ate girl, gindinunggot niya hi Apostle Paul. She repeatedly kept annoying Paul by telling the crowd that they were servants of the Most High God who proclaimed the way of salvation, which is right naman, mga bugto, right? Di ba? Asya man gud talaga an kamatuoran. But, ano, as she did this for many days, it made Paul to be greatly annoyed because what the girl was doing was not from the work of God's Spirit, but from the evil one. The evil spirit was actually mocking Paul and Silas. They are not, ano, ginma-mock niya hi Paul ngan hi Silas, not praising or sincerely declaring the truth to the crowd. So, ginhimo ni Paul, kay na, ano naman hiya, na-annoyed, he cast out the demon inside of that girl. Then, han time nga nakita han master nga nawara na an power han girl, amo na ito, nagkamay-ada hin problema. Gin-seize hi Paul ngan hi Silas, drag them into the marketplace. An marketplace, amo pa ini an place kon diin an mga authorities namamati han case han mga tawo. Then the multitude rose up against them. They were beaten with rods and threw them into prison and fastened their feet with stocks. They were taken into the most innermost part of the prison, which may have even been a subterranean part below the ground and in the darkest part of the prison. So, you see, ano, bugto, Paul and Silas had been brutally beaten with no exact amount or how long they had been beaten. Kasi under heto nga Roman Penal Code, dito nga time, waray po hiya, there's such no limit. Waray po hiya limit. So, it's up to you kung kailan mo gusto magpinanlamba. Di ba? So, imagine an kasakit nga ginaagihan ni Paul. So, amo na po ito niyan nga ada kita han aton passage yana, an aton niristoryahan. So, in the Roman Empire gihap, bugto, tagan ko la kamo hin guti nga background, imprisonment was not a formal penalty of crimes. Kon may mahimo ka po nga crimes, kon mapriso ka, diri po ito niya an final. Ha aton yana, pag may mahimo ka nga crime, priso ka, final na hiya. Han ira time, kuan pa la hiya, bagat detention. Kasi huhulaton pa han trial or execution. Depende kon ano nga klase an igpapatol ha imo. So, an mga Romans gihapon, ano, diri hira nagbabayad han pagkaon para han mga priso, ngan diri liwat hira naghatag han mga bado. So, makuri talaga, no? Tas nakita naton, no, nga hi Paul ngan Silas, ginbutang hira han pinaka mas ilarom nga part han prisuhan. So, what happened here, bugto? You know what? Something nga na-triggered ako. Kasi actually, na-journal ko po niya last week pa. Mga sa dito. Na-trigger po ako ni nga something, may nag-trigger po ako an usa la hiya nga word nga na-change an story. So, amo po iton yana an aton, an verse naton, kitaon naton, hano. Ito nga word nga but. Gin-highlight ko hiya. An word nga but, it is most commonly act as a coordinating conjunction that introduces a contrast or a shift in truth. Meaning, it's not the end of the story. So, didi po ako na-intrigue nga, okay, may-ada pa ngay-an next part. So, yan, ano, nakita naton that Paul and Silas were beaten hardly, humiliated, and pain, ano, iton na-experience nira. But the word but tells us the different story. An ira po response sa mga bugto is different. So, amo po iton an aton first point tonight. In every situation, worship Him. Verse, kitaon po naton verse 25. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Why midnight? Pwede man, buwas na la hira mag-pray. Buwas na la hira mag-worship. Kay, di ba, pag mag-uol, makaturog. Lalo na kon samad-samaron ka, bugto. Imagine, di ba, nayakan an Roman Penal Code, waray limit. It's up to the people or han mga soldiers. So, why midnight? So, a little background gihapon han AM and PM. An AM, mga bugto, na-stand po ito niya ha ante meridiem, or di, siya ito nga AM, ante meridiem, from 1 AM to 11:59 AM. Tas, an siya ito niya, an AM. Tas PM naman po, para han post meridiem, from 12 PM and until han 12 PM in the night. So, midnight is in between of PM and AM. There is something in the midnight. Para kan Paul and Silas. Ikaw, bugto, ano an something para imo pag midnight? Nag-aano ka? Nakaturog? Nagmi-midnight snack? Or naglalalakat pa adto pagawas? So, kanya-kanya po kita iton, ano. Midnight here, ano, bugto. Imagine po the scenario. Adto po hira han pinaka-lowest part han usa nga prison, place han prisuhan. So, basically, waray po hira iba nga mababatian. So, it symbolized here quietness or emptiness. No? Midnight symbolizes quietness or emptiness. According kan Aaron, an aton sang worship didi ha SFCA, midnight daw, nakuha ko kasi na iya. Midnight could also mean, di ba, quiet ngan empty? Midnight could also mean clarity, peace, meditation, and sensitivity. So, grabe, ano? Mga worship leaders nga diha naton. Ha midnight ngay-an hira nagkukuan, kakamada. Paul end their night praying and start their morning by worshiping. So, grabe ngay-an para ira an midnight. Paul and Silas did what's the character of a disciple during trials must do. Instead of letting frustration turn into despair, they turned it into salvation by singing praises to God. Bugto, na-trigger po nira an miracle. It shows here, mga bugto, na an ira joy diri po dependent han ira physical comfort or safety. Kun ikaw po an priso, balik na liwat kita. What would you do as a prisoner if you were in that situation? Knowing, ano, pag priso ngani tawo, damo an mga ginkakamada ito nira. Di ba nakita it mga palabas? Or bisan na real life nga sitwasyon, ano, nga may nang-i-escape, ano, pwede ka, himuon mo tanan to get out, ano. Because, adi an something truth about being captivated, ano, pag-captivated it usa nga tawo. When people are trapped, they usually look for desperate escape measures or radical breakout strategies to save themselves. Na-agree kamo, mga bugto? Ginhimo mo tanan para makagawas ka hito, to escape, ano, naging desperate ka. Bugto, you don't need to try anything. You don't need to dig the wall, to steal the key, kun ano man iton, to solve your problem. Like Paul and Silas, they didn't use human tactics. They used prayer and worship. They believe that God, the God that they worship is a powerful God. Because when we pray, chains were loosed, broken, and doors were opened. Paul and Silas were stripped, beaten, and locked. Humanly speaking, waray pa hira power. Kamo, may mga power kamo, bugto. Waray pa hira power. But they had prayer. And the Bible reminds us that the prayer, ano, in James chapter 5, verse 16, the prayer of a righteous is so powerful and effective. You might be behind locked doors today, but don't stop praying. Your prayers are not empty words. They are powerful and effective tools for your rescue. Don't judge your situation by how it looks right now. The enemy wants you to think that your prison means the end of your life. But God's supposed meaning for your trial is to set up for your greatest testimony. Paul and Silas worshiped God by obeying what God has commanded them to do. And adto nga kanta nga ira ginkakanta is actually the response han kaupay han Ginoo ha ira kinabuhi. Because they found that joy, ano, they found that serving Jesus, ano, they also find joy. We don't worship God when it is easy. Because true worship is often done when it is painful. Nayakan pa ngani Peter Tanchi, "Worship is the proper response to who God is, what He has done, and what He continues to do." Paul and Silas worship with the assurance that the presence of God is with them. Are you familiar han life ni Shadrach, Meshach, and Abednego? Ha Daniel chapter 3, di ba? Nag-worship hira kan Lord. Bisan nahingadto na hira han furnace of fire. Okay la. Kasi they believe that the God they serve is with them. Ano? Ngan ha aton, ano, as Christians, ano, makuri talaga himuon an mga butang, makuri mag-worship pag waray an presence ni Lord. Waray po motivation. So, ano po an manifestation pag effective an prayer ngan worship? Makikita po ito naton ha aton sunod nga verse. Suddenly, there was a great earthquake, so that the foundation of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened, and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prison, awaking from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoner had fled, drew his sword and was about to kill himself. There was a great earthquake. May-ada talaga nare-reveal pag may mga earthquake, ano, bugto. Ha aton, di ba, naging funny na la niya, pero asya talaga an kamatuoran nga sige an pag-earthquake ngani ha aton country, ano, damo an mga buildings nga naruba, mga projects nga, yun, nag-collapse. At sa rita niya. An earthquake nga nangyari ha aton, nag-reveal nga an mga structures, diri po hiya well built. That no matter how high and beautiful it may look like, it is still not a guarantee not to fall. There is weakness behind its strong appearances. And here in our passage, bugto, an earthquake na-reveal han, the earthquake reveals the jailer's weakness too. Tungod han earthquake, nakita nga nagkikinaturog ini nga jailer. So, yan. The jailer of the prison awaking from sleep and seeing the prison doors open, ano niya kaya mafe-feel, ano? Pag, example, mga bugto, ano it iyo maaabat kon maupay it iyo katurog, tas tigda ka la nahimangno? Di ba? Bagat, ano ito, napugwat ka. Di ba? Familiar kami ito nga term, napugwat ka. But, di ba, in Misay, pag kukuan mo, baga hiya it mangangamra sa imo, nakalasan ka. Tapos, mga bugto, ano, funny, pag nakakalasan kita, pag nakaturog kita, mabait ka, tapos nakakalasan kita, may mga sige moment na la kita hini nga ginhihimo. Parang kaon mga sige moment, sige na la moment. Like, for example, kon may-ada ka transaction early morning, tapos late ka na nakamata, masing ka, "Sige na la, diri na ak makarigo." Right, sugad hito, no? Tapos kon, di ba, so, danay liwat kon han bata ka pa, pag ginsusugo ka han imo mama, pag di mo nahihimo hin maupay an ginsugo niya, waray ka makapanhugas. Pag-abot niya, para diri ka isgan, nagpipina-cute ka na la, bugto. So, diri po ini effective yana ha aton. Kay diri na po kamo kabataan. Malagas na po kamo. Aw, kita. Malagas na po kita. Diri na po effective an pagpa-cute. Ngan hini nga situation, bugto, iba na po hiya an level. Kasi it talks about life, no? When the jailer saw the doors opened, waray po hiya magpa-cute. He supposed, the other synonym sa ano, supposed, assume, expect, nga an prisoner nagkalakat na. So, ano niya himuon? Or ano niya ginhimo? He drew his sword. Bugto, wag po tayong mag-assume agad-agad. Marami nang namamatay sa akala. Akala mo, may allowance ka pa. Waray na ngay-an. Akala mo, waray, ano, exam. Tapos pagkadto mo, surprise ngay-an. Akala mo siya. Yun ang masakit na akala, hindi pala. So, wag po tayong mag-assume agad, mga bugto. Siya po ito nan aton pwede ma-learn. Wag po tayong mag-assume agad. Ano ito na imo gin-a-assume na sitwasyon yana, bugto? Or, like the jailer when he drew his sword, ano ito na mga bagay nga, or mga ways nga ginkukuha mo, or ginhihimo mo every time you are confronted with your failures and disappointment? He drew his sword and was about to kill himself. What is your "was about" moment, bugto? What you think is a dead end is actually the beginning. Kitaon naton an verse, ano, 28. But Paul called with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." Praise God. An voice ni Paul. Asya na. Praise God, ano? May nabatian an jailer. So, may-ada gihapon boses. May nababatian ka pa, bugto? May-ada ka pa yana nababatian? Praise God nga may-ada someone nga nagyayakan ha imo hit dapat diri mo himuon. Bugto, praise God nga an voice ni Lord up until now audible la gihapon. So what did the jailer do the moment he heard Paul's voice? Ano an ginhimo han jailer? An nabatian niya an voice ni Paul. It leads to our second point. In your frustration, seek Him. Verse 29, "Then he called for a light, ran in, and fell down trembling before Paul and Silas." The moment he was about to kill himself, because, di ba, an time nga nakita niya nga waray na, last na ini, katapusan na. An siya na gud ini, di ba? Nag-assume hiya, nag-conclude hiya. So, he was about to kill himself. That moment, ano, he heard a voice. Oh, he heard the voice of Paul. So, in order to see kon real an situation, if it is really true, he looked for a light and ran immediately to Paul and Silas trembling. Yana aton, bugto. Kon may problema kita, diri na yana applicable an pagkuha han lampara. May problema ka, makuha ka lampara, makakasunog ka. Diri na hiya bugto parehas han una. When we are stuck in a dark place, we tend to panic and guess what we should do next. Naka-experience kamo hiton? When we are stuck in a dark place, we tend to panic and guess what we should do next. But, nayakan po hi Rick Warren, God doesn't leave us in the dark to gaze and wonder. Waray po kita bayaay ni Lord nga kasisidman para maging wanderer, para mag-assume. There is a lamp, a light available to show us the way out. That is why, hano, an jailer, ginkuha po niya an lamp or light. Or nadumduman pa niyo an gin-preach ni Ate Aika last Wednesday? An title po hadto is Hide Not the Lamp. Kaupay po niya talaga, no, ka, that it should not be kept inside the basket or under the bed, but it should be put at the uppermost area to lighten the environment. Amo man gud talaga an purpose han lamp, ano? And bisan kon naglalakat kita, sige, example, may-ada na ba nga di naglalakat nga it light aada ha luyo? Tas naglalakat ka? Di ba, adi ha unahan an light? Natawa hira. Kasi ano, basically, we use lamp to illuminate our place. So, ginkakadi po naton ha front kay para makita naton an aton ginaagihan. That lamp that gives light is Jesus. His Word. God's Word. Our Bible. So, diri ka na makuha hin lampara. An kukuhaon mo na bugto, Bible. The Word of God. Nayakan pa ngani ha Deuteronomy. Deuteronomy chapter 31, verse 8. "The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged." Hi Lord mismo bugto an maupod ha imo. Amen. This remind us, ano, that in the midst of our was about moment, there is Jesus that we can look unto. God is so big that He goes before us and protect us from behind. Dako hi Lord, diri hi Lord small. He's so big, ano bugto? Kaya kita niya ig-protect. The enemy wants to lock you in a dark room of frustration and make you feel forgotten. But Jesus stands in the middle of your dark situation today and says, "I am the light of this world." Siring pa ngani ha John chapter 8, verse 12. Again, Jesus spoke to them, saying, "I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life." Bugto, an gingamit han jailer, an Philippian jailer nga light to lighten his environment or to illuminate han iya environment was actually the one who enlightens his very own soul. Because when you turn your frustration into seeking, darkness has to leave. Jesus literally steps into your confusion and says, "I am the light." Na-step po hi Lord bugto. Nayakan ni Lord, "Follow me, and the gazing is over." Diri mo kailangan maghula-hula, mag-gaze. Just run into Jesus, bugto, because He is always waiting for you to come and always willing to hear from you. And when you do, please tell Him what you really need. So it leads us to our third point. In your frustration, confess to Jesus. Confess to God. Basahon naton an verse 30. And he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" Imagine an sitwasyon, an naaabat hini nga Philippian jailer. Bagat sobra na hiya ka-desperate hini nga moment. "Sir, mag-aano ako para ma-save ako?" So, In the Bible, ano, makikita naton nga an word nga save, pwede hiya magamit sa different ways. Basic generic meaning of to save in the New Testament simply means to be rescued from some terrible condition or consequence. Di ba, an time han gin-heal ni Jesus an may mga sakit? Tas naano hi Jesus, "It's your faith that saved you." No? Save them from eternally, or save them eternally or from their malady, ano, it depend han context. Kan kun an mga army han Israel mag-fight, ano, against han kaaway, the verb to save means basically to be rescued from calamity. So, mag-iba po hira. And perhaps, ano, mga bugto, hini nga moment, Paul, the calamity that the Philippian jailer has in his mind is, "Hey, Paul, Silas, can you guys tell me how I am going to explain this to my superior? Paano ko ini ihahayakan ha akon boss nga nagkamali ako? Waray ko kapasa an documents. Na-late ako." Mga sugad hito nga moment, ano, bugto. And maybe Paul just take the advantage of to elevate his urgency to a higher degree and speaks about the ultimate sense of salvation. Bisan man hiya bugto pagan or diri hiya nakilala about kan Jesus, asking the question na on how he can be saved is his only way to save his life. He simply knew that he will surely face the consequences of his sin. Aram niya nga maatubang talaga hiya, gaatubang niya an iya kasalanan, an iya nahimo nga pagkukulang. So, instead of keeping his fear, he speak it up. "Sirs, what must I do to be saved?" Bugto, don't hide your fears. Give them a voice to God. Because covered sins brings frustration. Confessed sins bring salvation. Nayakan pa ngani ha Proverbs. Proverbs chapter 28, verse 13. "Whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them find mercy." Ngan, an love ni Lord bugto. Nasiring pa ngani di ba ha iya word nga, His love is, gaano man kuno ka far an east from the west, so is His love. So, diri ingod nga diri ni Lord gusto mabaroan kun ano an mga frustration mo. Just confess to God. Ngan I know for sure, ano, mga bugto, that all of us here know that someday we will going to face our Maker, or we going to have to face our Maker. Maaram man kita hito bugto nga maabot it time nga maatubang kita han aton Maker. Ngan an pinaka-worst nga calamities nga ma-experience naton, ano, nga endure, an endure an iya wrath. An puot, kun baga Filipino. You know it's coming, you flee from it, or damo na ngani an nag-flee, ano, pero it's too late. Bugto, it's not an accident why God brought you here tonight. And the jailer was awakened in his conscience. He realized that his situation here, bugto, before God is far more desperate than his situation before Augustus Caesar. And he said, "What do I have to be saved?" Mag-aano po ako? Naka-experience na kamo hito bugto, an imo cell group member? "Ate, mag-aano po ako?" That's an opportunity. Sugad la po hiton bugto an kailangan. An gin-aaro, an gusto makita ni Lord han usa nga heart nga gusto maka-receive han salvation. Now it lead us to our fourth point. Point number 4. Hanggang point number 10 ini, charot. In your frustration, believe in Him. Frustrated ka yana, bugto? Waray mo kahimo an imo nga hirimuon? Now, bueno, basahon naton an verse 31. So they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. Grabe, ano? Kaupay. So, he was offered Christ. Karawat niya hi Jesus Christ. He went to Christ as fast as he could. Usa gihap ini nga reminder ha aton, bugto, nga kon gin-share ngani ha imo hi Jesus, ayaw na pagpabuwas. Pag-yes. Yes na gad. Yes na gad, ginpirit. Kay diri ka sure it buwas. Sino ba it sure it buwas? Waray, ano? Bisan pa pinakamahusay ka or pinakabaltok ka, diri mo kaya mabaroan ano it mangyayari buwas. Only God knows. So, he trusted in Christ and Christ alone for his salvation. Makikita naton ha aton verse, ano, bugto? They spoke the word of the Lord to him, to the Philippian jailer, and diri la ha iya, bugto, to his household also. Ngan something nga ka-amaze gihap ini, ano, an response ni Paul ngan Silas. As a leader, ano, kon may magpapasaway it imo cell member, tapos mabalik, mapakiana, tungod nga kukuri na hiya han consequence han iya choice, masiring ka, "Amo ito kay sugad ka." Pwede mo sugaron ba, dauton la, di ba? Sige, kuan na iton, kayaha. Kayaha. Pero, diri, di ba, bugto? Bagat, gintatagan talaga kita ni Lord hin kasingkasing nga parehas sa iya. Ngan that is something to thank the Lord, ano, nga, praise God kay, kumbaga, ha akon la ngani, personally, diri ko ito kaya sumiring nga, "Kaya mo ito." Bagat, knowing my old self before, bagat, sige, siya man ito nim gusto. Di ba? Pero praise God, ano, ni Lord. Grabe hiya mag-touch han mga kasingkasing han aton mga ate, kuya. Nga biskan man maaram hira han aton mga pagkakamali, still na, may-ada la gihap hira nakikita nga may potential la gihap kita. So, pwede sumiring hi Paul. Paul could have let the jailer be guilty of what they have done to them. He has every word to say. May-ada hiya guts himuon tanan, right? May-ada hiya guts iyakan tanan against the Philippian jailer. Pwede hiya sumiring, "Let us free. Pagawsa na kami. Give us food. Magutom na. Sinaktan mo kami tapos," di ba? And pwede gihapon nira ig-drag an jailer sa liwan ha ira. Sige, ikaw naman. Try mo. Di ba? What? Para man na ma-feel mo kung anong pain. Ano an pain. Or he could say, "Do you want to be saved? Sige, go out and collect money for the poor." Sige, pag-aro mga kwarta, pas ihatag ha mga pobre. You want to be saved? Sige, gusto ko yung maging deacon kahit usa nga church. Pagpastor. Sige, waray magyakan ni Paul, right? Waray magyakan ni Paul. Ano an yakan ni Paul? "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved." Bugto, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Sige, im sarili para mas convincing. "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved." Yan. Praise God. Paul and Silas knew that all he need is Jesus. Asya talaga need han Philippian jailer, hi Jesus, diri an iba nga mga butang. Ngan bugto, maaram ka ba nga an best gift nga pwede mo mahatag ha usa nga tawo, that is Jesus. Kitaon naton an, di ba, an trending ini yana. Ay, no, damo ayon nalisang ini. Ano an gusto mo? iPhone 17 or Bible? Kitaon naton an vlog ni Tetelestai. Ayan. So, naintindihan niyo an gin-cut ko la adto iya. Nagets niyo? Or otrohon ta? I-send ko na la iyo niyan. Nayakan ni Tita Listay, ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa isang tao ay hindi yung pinakamahal, kundi ang maglalapit sa kanya kay Kristo. Oh, thank you, Ate Rose. Perfect. So, yan, di ba? So, praise God and someone nga nagli-lead ha imo closer to Jesus. Pasalamati iton. So that's it, bugto. If you trust in Christ and in Christ alone, never again you have to fear the wrath of God. Di ka na mahadlok kon mamatay ka. Aw, ayaw, ayaw anay, Lord. Ayaw kita anay, Lord, di ba? Pero that's the truth, right? Actually, grabe dapat it aton, usa na ba, ginkinita ko kasi niya vlog. May dapat ti usa nga vlog nga diri hiya nahadlok han iya death. Instead, excited hiya. Di ba? So, as someone nga natuod kan Jesus, as someone, you know, you believe nga if you have Jesus, if you believe in the Lord, nayakan pa nga, di ba, iya word nga, ano man? Basta, wala tiya. Di ba, and permi naton ini gin-share pag nagkukuan kita, nagso-soul winning. Nga, pag mag-believe ka kan Lord, masi-save ka. Andyan, di ba? So, kamo na lang pagbiling han Bible. So, amo po ito niya. Because Jesus is the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through Him. So, what happened next here, bugto? Let us read the next verse. So he took them the same hour of the night and washed their stripes, and immediately he and all his family were baptized. Now, when he had brought them into his house, he set food before them, and he rejoiced, having believed in God with all his household. Wow! Grabe. Di ba, nayakan ngani ha Bible nga may-ada ngani usa nga nabalik, nga ngada kan Lord, nagre-rejoice an mga anghel. So, yan. How could the jailer have participated in these things nga ginwash niya an mga stripes ni Paul ngan Silas, nagpakaon pa hiya? May something, ano, pag naglilibre it iyo cell member, ano, or it imo sangkay. Save gud ada ini hiya yana. Siya na pala, pagod. Grabe gud ada hiya, iya kalipay, it iya salvation. Kay nanlilibre. So, asya ito, usa nga, kuan, rason, bugto. Libre ka ngani niyan, asya iton. So, yan ano, why the Philippian jailer is so joyful that he served Paul and Silas. Di ba? Grabe na niya pag-serve ngadi. Grabe na an transformation. Grabe na an changes. Di ba? You know what's the answer? Maaram po mga an answer, mga bugto? Because that's the man who has tasted the sweetness of Christ and has experienced for the very first time what it means to be saved. Amo po ito na an answer. Di ba, han time nga na-receive mo hi Lord, grabe, nag-uumapaw nim kalipay. Bisan waray ka parasay nakadi ka church, di ba may mga testimony nga sugad iton? Bisan waray snack an cell group. Waray cell group an snack. Waray snack an cell group. Na-attend ka. Di ba? Kasi an imo ginbibiling, an ig-seek hi Lord. Hi Lord mismo. Ano? Grabe. Grabe talaga ini, ano. The man who has tasted of the sweetness of Christ and has experienced for the first time what it means to be saved. Asya po iton an rason behind han service nga ginhimo ni Philippian jailer. So, asya gihap po ito it rason, mga bugto, kay ano it aton ate kuya nagpapadayon. Amen. Nakamada ngadi church, nakamada han tanan-tanan, ngan bisan ikaw. Asya gihap ito it rason kay ano ka nagpapadayon han imo faith ngada kan Lord. Kasi na-taste mo an katam-is. Wow, sweet talaga hi Lord. Right? Sweet hi Lord. Amen, mga bugto. So, yan. Ngan, diri la tubtob ngada han Philippian jailer an salvation. Adi pa an something amazing, ano? Oh, diri pa. He and all his family were baptized. Diri la hiya nag-rejoice, diri la hiya nabaptized, kundi an iya pamilya. Bugto, gusto mo ma-save an imo family? Kaupay an ginhimo ni Philippian jailer because salvation brings much more joy when shared. Your faith, your testimony must be shared. Your salvation can be the key to the salvation of your family and to everyone around you, bugto. I don't know kung ano man an situation nga may-ada ka yana. You could be Paul and Silas or the Philippian jailer. Pili na la kamo. Wala po kamo choice. Okay? But please know that you don't have to let that difficult situation hinders you in praying and worshiping God. And most especially, you don't have to assume. Mo kailangan mag-assume, mag-expect, mag-conclude that it's the end of your story. Because, remember, bugto, God is in business of rewriting your story. In the midst of your what's about moment, there is Jesus that you can look into. When you turn your frustration into seeking, darkness has to leave. Bugto, you don't need to hide your fears. Give them voice to God. Ayaw ito pag-imuha la, inimuha la. Bisan man, sigon ta, yes, diri iton talaga masisiring nga adi ka permi ha church. Tapos, diri mo na ito ma-experience. Huwag mong saktan ang sarili mo. Nandito pa kami. Di ba? So, sidnga it im sapit. Ayaw na gud pagpinasakit it im kalugaringon, adi man ako. Di ba? So, yan. Okay na, tapos na. Praise God, ano? May mga bugto kita. May-ada kita voice nga nababati, may-ada nagyayakan ha aton. So, trust in Christ and Christ alone for your salvation. And your salvation was not for yourself alone. It is best when you shared it. Now, kun ikaw hi Paul ngan Silas yana, I want you to look into your situation. Ig-assess an imo sarili, bugto. Kasi sometimes, pag waray kita self-awareness or self-assessment, bagat feeling naton okay la, tapos diri ngay-an. So, kailangan maging honest. Kun okay ka ba, okay ka, di ba? Diri kay okay la. Yan. So, I want you to look into your situation and answer the question, is it hard for you to worship God? Is God is not powerful enough that He can make your test into testimony? That He can make your mess into message? Kun ikaw naman an Philippian jailer, an bagat waray ka pa encounter gud ngada kan Jesus Christ. Kailangan mo pa ba maghulat han earthquake? Don't wait for an earthquake or a shaking or a dead end. Run into Jesus. Now is your time to call unto His name. Kay naano hi Lord, di ba? If you follow Him, you will never again walk in the darkness. Now is your time to confess that you actually tired of being strong and believe that only Jesus can save you. Kun may-ada ka naman salvation, bugto, don't be selfish to keep it all yours. Share it to your family, share it to your classmates, share it to your spouse, share it to anyone, bugto. Don't focus looking at your own circumstances. Focus on what God is able to do. And let your frustration turn into salvation. So, I invite everyone to please stand. I don't know what situation are you in right now. Maybe nakarelate ka han story ni Paul and Silas. You've doing all the ministry, you've been serving the Lord, You've been doing your best, but nakukurian ka. Kita mo nimo sarili bleeding while serving. But bugto, like Paul and Silas, you don't need to own that burdens. Just believe, just know that God is always with you in good times or hard times. And if you are a Philippian jailer tonight, bugto, please don't wait something bad to happen para dumaop ka ngada kan Lord. Ayaw ig-allow nga madaop ka na kan Lord kay last moment na. Please know that God is always waiting for you to come. And if you have now the salvation, please don't keep it to yourself alone. Share it to someone. Share it to your family. Someone nga kailangan makabati han word ni Lord, han love ni Lord, han sweetness, han gugma han Ginoo. Bugto, diri mo kailangan mag-usahay. You have your brothers and sisters. You have the family of believers. You don't need to do it. You don't need to do it alone. You don't need to hide it. Confess it to God. Grace. Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for always so patient for us, God. Thank you for always so good. Thank you for doing everything just to reach us out, God, just to rescue us, God. Lord, this time, we're going to believe in you. We're going to confess, oh God. We're going to seek you, God. We're going to worship you, Jesus. We're going to run into you, Father. No matter what it is, oh God. We're going to run into you, Jesus, again and again, Lord God. Hallelujah, Father God. Let's sing the song once again, bugto. Let's keep on running unto Jesus. Let's keep on running unto our Father. Hallelujah, Jesus. Fall into grace, and I with the hiding. I have no reason to wait. Now my heart found a surgeon, my soul found a friend. So I run to the Father again and again. Thank you, Holy Spirit. Thank you, God. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. You've been so faithful to me. You never abandon us. You never let the enemy steal our life, our joy. Thank you that you rescued us from our captivity. You break every chain in our hands, in our feet. And now we have the freedom to worship your name. We have the freedom to declare your goodness. We have this joy that comes from you, Jesus. That's why we just want to thank to you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus, that in every situation, Lord God, we will worship your name because you are worthy, worthy of it all, Jesus. Thank you that in every frustration that we have, Lord God, we will seek you. We will seek your name on high, Jesus Christ. For nothing in this world could give us peace, could give us comfort. In your presence only, Jesus. Hallelujah. In every frustration, Lord God, we will confess our brokenness, our sins, Lord God, our failures, because only you, Jesus, is the one who could rescue us, Panginoon. Is the one who can restore us, Lord God. Is the one who can give us freedom, Panginoon. Hallelujah. In every frustration, Panginoon, we will believe in you, Lord God, because nothing is impossible to your name, Panginoon. We will not depend on our thoughts, Panginoon, for your thoughts is higher than our thoughts, Panginoon. We cannot comprehend how you work, how you move in our lives, Panginoon. That's why we depend on you, Jesus. We just wanna depend on your will, Lord God. We just wanna trust to you, Lord God. Everything that we have, Panginoon. In every frustration, Panginoon, there is salvation awaits in us, Panginoon. May naghuhulat. And I believe, Lord God, we believe that every person in this place receives salvation, Panginoon. Pinaagi mo nga pulong, Panginoon. Through you, Jesus, Panginoon, we receive salvation tonight. Oh, hallelujah. Oh, we give you thanks, Jesus. Nais kong purihin namin. Oh, come on, church. Pasalamatan naton an Diyos. Oh, pinupuri ka namin. ka namin, Jesus. Sa iyo lamang ibibigay namin, Panginoon, ang aming pasasalamat at papuri sa iyong ngalan, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you for the word that we received tonight, Panginoon. Let it be, Lord God, penetrate in our hearts, Panginoon. Diri mawara amon hunahuna, Panginoon, as we go through, Lord God, our journey nga dahil, Panginoon. Lord, thank you for reminding us, Panginoon, that you never forsaken us, Panginoon. You never abandon us, Lord God. And thank you that your word, Lord God, always give us an assurance, Lord God, nga diri ka nagbabag-o. You're always there for us, Panginoon. You are working every day ha amon kinabuhi, Panginoon. And that's why tonight, Lord God, mangunguli kami, Lord God, nga may kalipay ha amon kasingkasing. Puno hin paglaom, with joy, with gladness, with your presence, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord God. Continue to bless your people, Panginoon. Continue to bless those who heard your word tonight, Panginoon. Do not allow the enemy to steal it ha ira kasingkasing, ha ira hunahuna, Panginoon. Thank you, Jesus, that you restores us tonight, Panginoon. And we will start our tomorrow, Panginoon, with hope, with joy, nagtitikang ha imo, Panginoon. Thank you, Jesus. Mangunguli kami nga may kalipay, puno hin paglaom, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Thank you. Bless your people, Panginoon. Guide them, protect them, Lord God, from any works of the enemy, Lord God. Bless our pastor and his wife, Panginoon. Thank you, Jesus. We lift your name on high. Come on, church. Let's give praise to the Lord. Thank you, Jesus. Jesus, we pray in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise God, mga bugto. So, na-bless ba kamo han word tonight? So, we have announcement. So, continue subscribe and watch han aton YouTube channels, aton live ada gihap. Then, we have SFCA Facebook page. Subscribe and like ha aton mga ginpo-post. Yan. Chi Alpha SSU, and may-ada liwat kita ha Summer College Chi Alpha. So, excited. So, we will harvest more han souls. Amen. So, of course, midweek service and Fridays para ha mga students, every 5 p.m. start, 6, oh. And after Sunday celebration, we have, oh, Saturday, I mean, Bible study and Sunday celebration, Sunday. Then after that, may-ada kita children's ministry. And that's all. And may-ada, on Friday, may-ada ngay-an kita fellowship. So, according to Pastor, sorry, sorry. So, sectional fellowship. Adi, Pastor. Yes, an additional announcement. On Friday, na i-held an sectional fellowship an aton section Western Samar to be held in Candaya Hall. So, kamo kay mga estudyante man kamo, mga may trabaho, pwede na siguro kamo mga gab-i. Pero kon karuyag niyo kumaon didto, kasi an registration 300. Kon karuyag didto niyo kumaon, manigab-i, an registration 150 na la. So, sugad didto. An, ano na, Friday na ini, ha? Amo la ito. Waray ngani ako makasablit kon pira an ma-attend dinhi nga church kay waray ako magkumpirma kon pira kay mga estudyante man. Hin-o ayon ma-attend han whole day? Hin-o ma-attend whole day? Parang waray. Kay waray ako mag-submit. An AG Ubanon, 20 hira. Pero okay la, ayaw kang pag-absent, iyo trabaho. Ako, ma-attend ako whole day. Pero kon upod kamo akon, okay man la gihapon. Okay, Friday niya, Friday na. An registration, 300. Para ito han two meals nga pagkaon. Okay, thank you. Amo na. Mga bugto, God bless ngan hinay po kamo.